Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra aijja ar hodin zoruri hóbor loi házir ói giyé, alok alok riport loi, Iranor babote beca beci zoruri hóbor ókkol asé. Yar bade Gazar babote ibá aijja alok gorí zoruri hóbor asé, ibá onorare hoilé buzi faribá. Tói hás gorí Israile ehón Gazar uore hámla gorá cúru goijjé. Onorare yar age lóti hoilé tar hámla gorát asé, kintu bái onorá só drone loiyóre Israile uottú zaiyóre, ziyán mazé Israilottú andacá lager, pablik manúic tó hók, ziyán táibo tók, drone loiyóre illa uottú zaiyóre direct drone loi saiyé abar hátiyar félar, bom félar. Tói illa hámla ókkol gorát asé, zinor zoriya illa Israilor zin ki ókkol asé, IDF ókkol asé, ítara direct shoot gorónor zoriya eggúa manúic mara giyé. Endilla ar duwá fua naki manúic óit fare. Te tará yó bái, ó endilla góror bassa randibálla buli óre endilla mani haim taim illa gasór matá tátá tuaibálla buli illa neillé de ere tuadde re bái, tarare yó hámla gorí mari félaiye bái. Toi endilla Israil lagatar mazé illa Gazar manúic ókkol bái aijjó foijjonto marat asé, West Bank ot manúic ókkolore marat asé Israile. Torika hár side ot torika ókkol tuai tuai asé. Illa mone hoó endilla mare yar bade ítara illa yellow line zibá asé, border zibá asé, ibá cross goittó saá de ítara maijjé enko, noile Hamasor manúic enko. Kintu mare de pablik manúic de gura fuain bái, ze maijjé noile fuain. Toi nizare sirif ere no, Lebnanor mazé hámla goijjé, Lebnanor mazé riport mutabek hámla goijjé, zibar mazé illa duizon foijjonto manúic gail óiye. Tin óile buzá zadde gail ódde hámla goredde tolla. Tin óile Israile Lebnanor uore aijjó yó e thaimor mazé hámla goijjé, lagatar Lebnanor mazé hámla gorát asé Israile. Toi bái duizon gail óileyo Lebnanor mazé kintu bái hámla beca beci dhoóñr hámla goijjé. Onorá só ekkán sóbi, hámla bái zetta hámla goijjé, hámlar sóbi onorá só, hottór hámla goijjé bái. Endilla lagatar mane eto eto dhoóñr dhoóñr hámla ókkol Lebnanor mazé Israile lagatar gorát asé bái. Hámla beci hótornak dhoóñr óit fare, mesal tor hámla goijjé, kintu hámla dhoóñr. Aijja zodi bec manúic táke bóle, zeddúr manúic asé, manúic mara zaito. Eto eto Israile hámla ókkol Lebnanor uore goré. Kintu West Bankor mazé bái, sirif West Bankor mazé endilla, sirif IDF ókkole goredde no, West Bankor mazé bái, onorá uggwá video sóiya. E video mazé bái CC camera ttu record óiye de video ibá. Ibár mazé bái ze settler ókkol asé, íine ekkán garir uore bái petrol tel diyóre gari ókkol, ze Folostini manúic ókkolor gari asé, Folostinor elakar mazé góliyoré Folostini manúic ókkolor garir bái oin dórai di furai di félar. Folostini manúic ókkolor garire oin dórai di hone bái Yahudi ókkole furai di félar, hoçé West Bankot zaiyóre bái. West Bankot bái endilla hálot ín soler, zin onorá deikkó. Buijjó niya? Toi bái sirif yián no, West Bankor mazé to illa goredde gore settler ókkole bái, kintu Israeli yó, IDF ókkole yó, military ókkole eriya, officially bái government or torfóttu direct hoiyé de, bái Nablus-or illa ekkán northern zaga ziyán asé elaka, yián gura military zone hoiyóre bái tará ekkore elan gorí diye. Mane yián añárar military zone, yián añárar military tákibo de, yián añárar tuáñra honikka ek bosór foijjonto ai no faribá. Mane onor uggwá baf óiya, onor farar mazé zodi asé bisi mazé military góliyoré hoódde farar, e fuan eddó kikká, zodi military zone ikká añára military tákim, e elaka mazé honó manúic tái no faribá. En hoódde óile onottú keén laibo? Ere hoddún manúicor gór asé, hottór elaka. Hé? Manúic bekkún ttu yiántu lori zaga foribó. Ei zaga yián mazé honó manúic ai no faribó. Mun mar zaga yián gura kobza gorí félaiye fán bái. Military zone mani mesal hodin táki ere zaibo goi yián no, ítara ekkuare yián nam diye de mani añára kobza gorí de no. Bas añára ekkán gorí tiyai de gorí bái, asté gorí ki goríbo diya. Toi iya goríbo, endilla manúic lorai dibo, iya bái ekkuare gór duar báñgi ekkuare kobza gorí félaibo zaga yián ore. Illa gorí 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 de bái kobza. Toi bái cúruttu cúruttu Folostini manúic ókkole ítara tarare ekkán gorí zaga dil deri. Aijja hondilla hálot no. Toi bái ei Israel ókkole aijja military zone hoiyóre ekkán accá zaga loi ítara ki zaga yiánore di félaibo fán lana onorattu no dibo, onorattu no dibo. Ítarar moksod óilde, asól moksod óilde kobza gorá, Folostini manúic ókkolor zagare kobza gorá. Toi bái Gazar babote sobse zoruri hóbor onorare noiya hoiyé de yián óilde riport yián bái na. Toi bái hás gorí onorar yián ekkán gorí kéyal gorá foribó de yián óilde fura duniyair mazé dui lombor Israel. Dui lombor Israel honnán mani ehón to Israel ore to Israel kobza goré, angor Israel to fura duniyai asé né bái. To onorá to Israel loi mesal diya foribó, endilla ekkán hóraf dec zodi onorá to zodi dekí to mone hoó de endilla ekkán hóraf government ola dec dekí to mone hoó de onorá Dubai re loi faribá. Hare Dubai. Dui lombor Israel hoilé bilkul golot no óibo. Ehón Israele ze style ham ókkol gorér, ekkán kafer dec ói bade, e style ibá loiyóre ehón Dubai yó ham ókkol gorér bái. Dubai yó ham ókkol gorér. Israel, dui lombor Israel hoilé honókkan misá hotá no bái. Dubai zeriya aijja Sudanor mazé bái 2 lakor uore manúic mara giyé. Aijjó foijjonto manúic ókkol mara zar Sudanor mazé Dubai zeriya. Tói bái, e Dubai zoriya Yomonor mazé beca beci manúic ókkol mara giyé bái, e Dubai zoriya. Te ekkán musolman dec ói bade musolmanor uore endilla hálot gora bade yián óilde Dubai. Etolla añí onoráre hoói de dui lombor Israel en gorí en hoói de. Há, thík asé. Tói bái, ehón alok report ki Gazar babote en hoilé Dubair torfóttu, mane modot goríbo bóle, honnúnore modot goríbo en hoilé, mane Gazar mazé ehón bái 58% or uore Gazar fúañ borat gorí 58% zaga, mane ek dókottún baré beci zaga Israelor átor mazé ehón. Hom zagar mazé Hamas ar endilla manúic ókkol, Folostini manúic, Gazar manúic ókkol asé. Tói bái, entún zin Gazar manúic ókkol zaga, hom zagate no asé, beci zagat Israelor átot. Tói bái, yián óilde Gaza ya. Tói manúic ókkol zun asé, unoré Gazattú nelaiyóre, ítarare, ítarar detail ókkol loibo. Ítarar hár ekkán detail ókkol loibo, detail ókkol loi baade, hár ekkán detail biodata ri, boyos, folana, baade face, mane illa añára data maribar somot ziba ki loi, sugor uggwá face lok tok mara ba finger lo, bout kessú no loi, sugor finger, átor olor finger, endilla bekkún loi baade tarare ki goríbo en hoilé, mane Gaza uán zaga ziyán ehón manúic ókkol asé, Hamasor átor mazé ehón zaga asé, yíanottú manúic ókkol inore nelai nelai loi loiyóre zaga honnánot aníbo, Israele kobza goijjé de zaga yíanor mazé aníbo. Tói ei manúic únore hone modot goríbo? Dubaiye modot goríbo diya, Gazar manúic ókkolore eéñte modot no gorír. Mummar zedún Gazar manúic ókkol asé, ítarar fura detail hár átor mazé óibo? Dubair átot óibo, Dubair átot. Tói bái, onora ekkán jinis báfo, tói endilla Kotoror torfóttun hoiyé de, ziín Southern Lebanon, mane Israelor border loi ziyán Lebanon elaka asé, ziín Israelor hamla azore ze jinis luksán óiye, íinore thík goríbolla bóli Kotore endilla modot goríbo hoiyé. Kotore kintu íin hamla gorónor zoriya báinge de, hone hamla goijjé? Israele hamla goijjé, Gaza mazé dóngco gín goijjé, íin hone goijjé? Israele goijjé. Tói bái, manúic zun asé, únore Dubaiye fonna ókkol foraibó, mane taralla górba ókkol bañdíbo, fonna ókkol foraibó, buijjó niya? Te honnúnore foraibó de, zune tará fura detail biodata, mane Israelor átot dibo, Israele íin Dubair átot dibo. Te Dubai ínore modot goríbo. Te onora ekkán báfo sai, onora ekkán dilor mazé sual to hámaká foribo. Hone hoilé Gazare dóngco goijjé de Israele, Lebanonore dóngco goijjé de Israele. Te ínore banaibólla buliyóre Kotor, Dubai, Arob dec ókkol ekkán mun tuaiyér bái. En hoilé ekkán jinis yían óilde Israel edde Amerika. E du Arob dec ókkol bái, endilla fundaigiri de, endilla fundaigiri mazé soledde, Amerika edde Israel bái zeén hoó en, mane tarár tiañ foicár, mane tiañ foicá gín tarár átor mazé bái, kintu bái kontrol goré de Amerika Israel bái. Amerika Israele zeén hoó en, folana dec yíanore modot gora. Folana de Israele kintu bái, onora báfo, Israele dóngco gorí félaiye de Lebanonore Israele. Tói bái, yíanore bañdíbolla bóli illa diya foille, hattú diya foribó de, Israelottú diya foribó, kiyólla Israele goijjé de ótolla. Kintu hon dibo de hone bóle Kotore dibo. Kotore hone hamla goijjé né, Kotore hone kessú goijjé né, na, no goré. Kintu Kotore dibo bóle. Tói bái, iín óilde bekkín Amerika edde Israele zodi fun bái gas golai dile mottor, tói baade, thík asé, dibolla razi óde bái, modot goríbolla razi óde, modotor nam loiyóre, ó Amerika edde Israele bañdá bañdá óde inore, buijjó niya? Tói bái, yían yó endilla, iín óilde dui lombor Israel. Mane Dubaiye zodi hotá ekkán hoódde óile, Dubair governmentor torfóttu honó ekkán hotá hoódde óile, Israelor prime ministeror hotá zendilla biccác no zo. Tói Dubair mazé ziín government ókkol asé, onora ítarar hotáre yó endilla biccác no zai faribá. Mane same to same. Dúka asól bái. Amerika Israelor best fuañijja. Musolmanor best ducmon dóri dóra foredde óile, onora Dubaire dóri faribá bái. Musolman dec ókkolor bútore Dubai best ducmon. Mane Israelottún baré age soler ehón. Buijjó né bái, Israelottún baré age soler. Sudanot, Yomonor mazé, hár elakar mazé ehón Dubai zoriya bái beca beci manúic, musolman ókkol mara zadde, aijjó foijjonto asé. E Dubai bóle, mane Israel edde Amerikaye Gazare banaibó hoiyé fán óiye diri aiyó. Dubai Gazar manúic ókkolore gór bani dibo, fonna foraibólla tiañ hóssa dibo, ong hoódde óile Israel edde Amerikaye Gaza banai dibo hoiyé fán. Ze Israel edde Amerikaye Gazare dóngco gorí félaiye bái, e Israel edde Amerikaye Gazare banaibó hoilé onorattú biccác za foribó, bilkul biccác no za foribó. Endilla yó e Dubai yó Gaza Folostinor mane manúicolla, Gazar manúicolla bóli faidalla bóli gorér en hoódde óile, hoódde óile yián bái bilkul biccác za no za. Kiyólla hoilé, endilla aró beca beci dec ókkol asé, kintu íin de no gorér, íinore goittó no dedde asóle. Kiyólla hoilé, íinottú Folostinor manúic ókkolólla bóli than asé. Buijjó né? Dubaittú than nái, Dubaittú Israelolla bóli than asé de. Ótolla bóli Dubaire dedde. Israel edde Amerikar best friend ore na hami ander. Saité bóli oinno decore di faitto no der. Kintu tarár hotá ze mane, tarár fundaigiri ze beci gorí Arob decor bútore best fundaigiri gorí de Dubai. E Dubaire dedde, buijjó? Buzá foribo bútoror hotá. Toi bái, onora Iranor babote hóbor ziín asé, ínor hoiyum beci zoruri hóbor, ar beci taajjub hóbor bái, onora fura cúruttu ziín aiccé, mane kiyólla hoilé bái, Illa Dubai, Jordan, baade inde UK. Báin, tará tiní dece Israel Amerika mili zibá hámla goríbou Iranor uore, íbar mazé báin modot goríbolla bóli toiyar asé hoiyóre báin report montu aiyér báin. Support gorér, modot gorér. Tóu báin, endilla dó report aiccé de aññí fúni de giyé de din íbar mazé Dubaiye direct Amerika Israelore hoór hoddé uñziyóre Iranor uore hámla gorér hoiyóre báin. Hone? Dubaiye. Te onorá foila cúrute ziín reportor mazé hoiyí, dui lombor Israel en hoiyí de báin, Dubaire. Buzír báin, onorá aró buzí faijjó bóli acá gorír. Foila yó hoiyí dui lombor Israel, buzáiyo di sáf gorí, yá yó onorá aró buzó. Iranor uore hámla goríbolla Amerika de Israelore Dubaiye hoór hoddé báin. Mane Dubaiye pressure banade hámla goró. Iranor uore hámla goró. Jordan ziyán asé báin, yíanot tó Amerikar de Israel fúñdai gorár mazé illa Dubair fisali asé báin. Mane Dubaittú bara kini gorí homot dite, mane Dubai age, Jordan ekkán age fisé. Amerika Israel fúñdai gorár mazé báin, onorá só reportor mazé. Aññí hoiddé no, report yíanor mazé hone hoiyé de yíano hoiyé, report yíanor mazé hoóde Israelor ze news media ókkol asé, ína dawa gorér de tará. Tobe news mediar mazé lekón mane fura duniyair muúntu lekódde hotá yíanoré UK, Jordan ar endilla Dubai. Tará tiní dece hámlar mazé modot goríbolla bóli toiyar asé. Onorá yá buzí faijjó bóli acá gorí. Yá baf, hondilla taajub hotá báin. Diyán musolman dec asé. Iranor uore hámla goríbolla bóli support gorédde. Ar hodí musolman dec tó no mater. Óiyo no hoó, no óiyo no hoó, ebbe nizam, galama gul óiye fán gorí boi táke báin. Buzí, kintu Turkiye túramura mater báin, Pakistaniye túramura mater dilla dehá zar. Iranolla bóli túramura báin. Ar gine boidda saf nizam. Nizam de nizam báin. Ére amotto mazé diya neeli aiccé de hondilla só musolman dec Iranor uore hámla goríbolla bóli hoódde. Te onorá báfo. Ei Arob decor elakar mazé báin hon hálot soler báin. Iranor sáñti honó ekkán musolman dec der fán lana onottu cúndor gorí ore honó ekkán no der báin. Honó ekkán no der. Te báin kintu aijja Iran aicé foijjonto báin Iranor commander ókkolor ziín hotá hoór báin. Íin fúnile onorá taajub ói zaba goi báin. Onorá taajub ói zaba báin. Aññí onorár hóbor yá izin asé, aiyér íin no hoiyúm. Iranor commander ókkolottu hoilla juab diyé de Amerikare. Te báin onoráre yar age yó hoiyí, yá yó report muúntu aiccé báin. Onorá só British ar endilla Amerika miliyóre báin endilla ziyán ki asé, Typhoon fighter jet asé báin, endilla sairgán foijjonto Typhoon fighter jet endilla Iranor hélaf Kotoror base or mazé endilla missile ókkol loi ki goijjé báin, endilla active gorí aijjé. Ki loi, ki loi? Amerika loi, British loi miliyóre, British en ekkán kafir dec báin, añára buzí faillám. Kintu Jordan edde Dubai, ze tará support goríbolla bóli toiyar asé, Iranor uore hámla hoór, hámla goríbolla bóli hoór báin, onorá báfo. British en ekkán kafir dec, Kiristan dec, kintu musolman dec edde hoódde Iranor uore hámla goríbolla bóli hoór. Te báin, sirif hátiyar ókkol tainat gorédde no, Iranor side ot onorá só, onorá háille hoiyí aññí, Iran illa CENTCOM or zibá commander asé, onorá CENTCOM hoilé buzíte hoiyé de honó Arob elakar mazé zedún military base ókkol asé, íinor uggúa commander, group íbar guñçar nam óilde CENTCOM. Te CENTCOM or commander hoilé mane zedún military base asé, íbar commander báin. Ziín asé illa dhoóñr officer ókkol asé, onorá só, oçá hottú Israelor officer, oçá hottú illa CENTCOM or commander, mane Amerikar CENTCOM or commander. Te báin, itará aicé foijjonto lagatar meeting ókkol gorát asé, Iranor uore kibábe hámla gorá asé báin. Te báin, fúañti fúañti onorá arekkán report só, ar zibá Iranor national security asé, íba báin, illa Iranor zibá military general asé, chief asé, íba loi dol óibo, onorá sóbi mazé dekó diya, eçé hottú lagai de. Te báin, itará ikká mocora gorer, itará ikká mocora gorer, itará alok alok dece mocora gorer, ar itará decor bútore mocora gorer báin, itará decor bútore mocora gorer báin. Te kintu báin, itará zendilla toiyari gorer, itará decor bútore alhamdulillah borabor toiyari gorer báin. Iranor zibá national security, onorá dekóra, íba loi commander chief, IRGC r commander, deputy commander zibá chief asé, íba loi tará dol óiye báin. Tará eçé alhamdulillah furusaf, tará furusaf juab asé, endilla juab de báin, Iranore sairó hottú hátiyar loi gíri baade yó, Iranor báin hotá ziín hoór, íin loi báin hondilla lage hoibar báin, Iran mane sirif ar sirif fura duniyair honikka kessú no. Allah, Allah baade fura duniyar honikka kessú gorí no fare báin. Tarár hotá direct sirif endilla. Kiyólla hoilé oinno dec tec óite buli báin direct ki ói zai fare na, decor bútore oinno president óite buli borbad ói zai felaito. Iranor sairó hottú ze gíra gízze báin, video ókkolor mazé hálot dahá zar, report ókkol zendilla, Amerikar torfóttu zendilla dómki der, sirif dómki der de no, sairó hottú gíri félaiye sói sói. Yá baade báin aicé foijjonto endilla hotá hoi faron. Báin, beci dhoóñr himmot olar hotá. Te báin, onoráre hóti gorí fottór fottór ziín hoiyé báin, Iranor sófor mazé hotá hoiyé de íinoré hoiyúm báin. Onorá ekkán age sófor gorí ahérottú cúndor gorí onoráre boyan goijjúm. Te báin, onorá só Iranor zibá commander asé, deputy commander IRGC r báin. Te báin, ibár torfóttu báin ki boyan diye hoi faron? Ibár torfóttu hoódde fura duniyair mazé, Fura duniyair mazé ebbe sobse dhoóñr mani endilla ki gorá, elakar mazé mani ki gorá, endilla hóraf ham ókkol gorá, fura duniyair mazé iín hoóde Amerikaye gorédde. Amerikar ham óilde, mani Amerika óilde fura duniyair mazé sobse bes ki gorá fare na, mani hoijja bazoiya, hoijja bazai doiya, zogora goróiya, fottí ekkán dóngco goróiya, toba goróiya. Eén hoiyé bái, eén hoiyé. Yá bade mani Lamattú ibár torfóttu hoiyé dé, Gaza hoóde example. Gaza example, mani Gazare hondilla goijjé Amerika Israel mili tuáñra só, example. Endilla gorí gorí Amerikaye fura duniyair elakar mazé, alok alok zagar mazé, elakar mazé halotoré báñgi báñgi asé, mani endilla hóraf ham ókkol gorát asé, zendilla niki Gazare goijjé, mani Gazare example di dahái diyé, zendilla Gazat goijjé, endilla ar alok alok duniya, Amerikar mazé, Amerikaye duniya gúnar mazé endilla ham ókkol gorér. Eén hoiyé bái, Iranor zibá fore iya asé, deputy chief asé, IRGC r commander, ibár torfóttu hoiyé bái. Te onora báfa sai, eén time or mazé eén hotá ókkol Amerikar hélaf hoi faron. Te bái, iín óilde sirif soc, mani ók hotá ar immot olar ham bái. Eén time ot endilla hotá boyan aicé foijjonto endilla di faron. Buzó né, sairá to hátiyar loi gijja, kintu mazbutottú aicé foijjonto boyan dedde hondilla Amerikar hélaf bái. Bilkul Amerikar loi ekkára gori norom mikká gori matiye na. Amerikaye to sairó mikká to giri félaiye bái. Eén hoiyére ehón norom mater de nai. Na supreme leader e norom mater, na commander ókkole norom mater. Bekkún powerful, bekkún power zendilla asé bái, endilla age zendilla boyan diye, ehóno endilla. Buzó né? Te bái, onora zibá fúinno ibá óilde meçit, zibá IRGC commander asé, ibá ground or mazé asé, ibá mani. Te bái, zibá force asé, navy force, ibár zibá ki asé, IRGC deputy mani ki asé bái, endilla commander asé, ibár torfóttu ki hoiyé faro né? Ibár torfóttu hoiyé dé, aiyó, aiyó. Direct domki diyé dé bái Amerikare, aiyó, añára entezar gorí tuáñralla buli gorí. Añára tuáñralla buli entezar gorí, tuáñra hamla gorí no faribá. Tuáñra hamla gorí no faribá, tuáñralla añára entezar gorír, eén hoiyére hone hoiyé dé bái, Iranor navy chief, IRGC r navy chief, deputy zibá chief of commander asé, ibár torfóttu hoiyé dé, tuáñralla buli entezar gorí, tuáñra ki gorí no faribá, hamla gorí no faribá, ítara hamla gorí no faribó, eén hoiyére bái, Iranor zibá commander asé, ibár torfóttu hoiyé bái. Buzó né, navy commander, illa ground commander, hár uggwá commander ókkol torfóttu aicé foijjonto full skill loi bái domki ókkol diyat asé Amerikaye. Te bái, Irane ekkán beci dhoóñr cúndor zai kúlasa goijjé, zun manúic ókkol bái protest goijjé ba. Ére bái Iranor zin ki ókkol asé, force ókkol asé, manúic ókkol zine protest goré cántir name Amerika de Israele zeén hoó eén goré de protest goré nai bái no. Te bái, ére zone ki goijjé hoilé, Iranor security force ókkolor torfóttu taré honó guli maijjé de, mani kessú goijjé de no, asim asim mazé ite buk gorí guli maijjé fán gorí dhap gorí fori giyé goi. Fori giyé goi mottor ítare gireftar gorí félaiye Iranor force e. Te Iranor force e kamera, mani CC kamera check goijjé, saidde ítare honó hamla goijjé de, kessú goijjé de, ítare goijjé dhap gorí fori giyé de. Te ítare hoóde tui, toré to añára kessú no gorí, tui dhap gorí fori kiyólla giyós goi? Maijjós, añára maijjé fán gorí kiyólla fori giyós goi? Eén hoiyé mottor ite hoóde añáre endilla misá, misá drama goríbolla buli Iranor force e maijjé fán gorí óre, mani añí fori zailé, endilla, endilla zodi añí gorí dóile añáre hoóde, endilla ekbar, ekbar goillé hoóde añáre 20 dólar dóre thiañ de. Ho dólar, 20 dólar. Te bái onora báfo, Iranor mazé protest goijjé de manúic ókkol asé, bekkúne thiañ zoriya goijjé de. Amerika, Israel, endilla Irane hoiyé de 10 agency, 10 agency óile Amerikar CIA, endilla Israelor Mossad, endilla MI6, Britain, Britishor MI6, endilla jasusi group ókkol zin dhoóñr dhoóñr asé bái, fura duniyar mazé, Europor, Amerikar, in bekkún miliyóre bái, Iranor bútore in bái tará thiañ di diyóre gorá bái de. Te ítara fusár goijjé hoóde, te héngla goijjé, toré to añára hamla no gorí, hoóde añáre endilla, mani, Iranor force moijjé fán gorí dhang gorí fori zagói. Endilla uánttu duizon fori zagói, dhang gorí maijjé fán gorí, iánttu duizon fori zagói, endilla ze fore dóile bái, maincé táibo de mari, Iranor force manúic mare de no niya. Video mazé uçí zaibi, mani Iranor force manúicore guli mare de no niya. En, tari óile bái propaganda solaibolla de fura duniyar mazé Iran beca beci manúic ókkol mari félai de hoi fare mani dibo. Nun matbe, kintu dóra hoi fare hoi. Tumi tar fusár goijjó, te hoóde inolla buli añáre thiañ di, en hoi félaibo. Yián hoi mottor fura duniyar bondó gorí diye Irane. Thiañ diye. Te bái, te onora báfo, ze bana moijjé fán gorí drama goijjé de yíanolla buli bái 20 dólar didde buli. Te onora báfo, zetará mosjid furat diye, zetará ambulance furat diye, zetará bus furat diye, zetará mosjidor uore hamla goijjé, zetará illa kitab uore, illa Kuran Córif furat diye, kitabor uore hamla goijjé, buijjó né bái? Fulicor uore hamla goijjé, ítarare hodún hodún thiañ dibo hon lage. Óite bana acting goijjé de moijjé fán gorí, acting goijjé de yíanolla 20 dólar diye diye. Tóile buli bái beca beci thiañ diye bái, thiañ lalse manúic ókkol nilire protest goijjé de Iranor mazé. Tói ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde ziyán hóti gorí hotor hotor boyan de yían óilde báin, ehón onorá tó hoi faro Iranor uore hámla goríbolla báin, sairáttu fakka giyé onorá aññí hotá así. Tói báin, baár decóttu ziín juab ókkol der, hotá ókkol hoór, íin loi sáf gorí buzá zar. Tói báin, Iran Hamas sori hóti guruf zibá asé, Yomonor ibár hotá loi báin ekkán ziníc sáf ódde, Iranor uore hámla goríbar Amerika Israele cúndor zá toiyari goijjé báin. Noóile ítarattú ílla boyan diya no foittó báin. Tói endilla hóti guruf hotor hotor ki báin, hóti guruf hotor hotor hoódde, endilla ma spokesperson zibá hóti gurufore asé Ansarullah, ítarar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, mani zodi se Iranor uore zodi hámla goré dóile Amerikaye, Iranor uore Amerikaye zodi hámla goré dóile étunor mazé añára Amerikar cif ókkol ziín Red Sea ttu zaibou de asé, íinor uore añára hámla goijjum. Mani Amerikar cif ókkolor uore yó añára hámla gorá cúru gorí diyum zodi se Amerikaye Iranor uore hámla goré dóile. Sáf gorí hoi fare Amerikar mani. Tói báin, yíanottú ekkán ziníc onoráre abar hoóidde, Iranor uore hámla goríbolla bóli Amerika de Israel, Yurop dece mili toiyari zibá goijjé báin, yá beca beci siriyas toiyari goijjé báin. Ze honó thaimot ettór hámla gorí fare báin, ettór hámla gorí fare, fura Iranor mazé báin, fura Iran guñçar mazé báin ekkuwar hámla goríbolla bóli toiyari gorédde. Onorá amottú hoitó hotá de. Foóila ibár dóilla Iranor uore hámla goillé Iran abar juab di faijjé de báin, ílla juab di no fare báin abar. Índilla gorí hámla goríbolla bóli kucíc gorér, tará toiyari beca beci gorí gorédde. Thaim beca beci lamba loiyóre toiyari beca beci dhoóñr gorí gorédde. Iranor uore ekku hámla mari Iran abar juab di no fare, índilla gorí toiyari gorédde. Buijjó niya? Toi hóti guruf hotor hotor hotá yían hálot dekér dua taráiyo. Taráiyo hálot dekér, zeto mamala siriyas dekér, taále hóti guruf hotor hotor zodi Iranor uore hámla goré dóile Amerikar cif ókkol ziín asé bekkúnor uore hámla goijjum engori hóti guruf zibá asé íbar torfóttu mani dhomki diyé Amerikare. Tói báin, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tói onorá buzí faijjó bóli acá gorír. Tói báin, onorá video gán share goríba, channel gán subscribe goríba, bec kom óile comment ot hoiba. Assalamu alaikum.